Good morning madzuka bwanji konse kumene muli iyayi ambuye watikondweranso kuti pasanso tsiku lino labwino. Nkhani ndi yomwe ija imene ili ma headlines yokhudzana ndi woyimba uyu Rushley. Chimene chachitika chinanso nthawi zina ma mistake ena amapangitsa kuti akuchitire zabwino, chifukwa mistake yachitika kenako nkupeza kuti zabwinonso zachitika. Apatu Minister of Tourism amene nduna yoyang'anira za zokopa alendo akuti Rushley ameneyu amayimba bwino choncho mwezi uno, especially mwezi wa mawa osati this month, koma mwezi wa mawa September kuyambira pa 1 ndi mwezi umene ukumbukira za zokopa alendo. Tsono iyeyu akuti ajambule music video yokhudzana ndi zokopa alendo choncho makuti ampatsa ndalama moti ina ampatsa kale 1 million. Komanso apo tikuona abusa ena amenewo, abusa chimwemwe aperekanso 500,000 kwa mnyamata ameneyu akuti pofuna kumpepesa pa zomwe munyengo zimene akudutsamo. Nde sometimes zina zikamachitika ndithu zimangochitika chifukwa cha kuti mwina wake china chake pamoyo wako chifuna chisinthe. Pakadali pano tu Rushley sikutinso ndi munthu amene akunenedwa, akunyozedwa, kutonzedwa hayi, komano akuonekanso kuti ameneyu akubwereranso kachikena mu industry ngati star ndithu. Ndi nkhani zina zili mkatimo zokhudzana ndi Rushley komanso DM. Zimene wanena dream zokhudza iweyo ngakhale zakukhudza koma zisakukhudze kwambiri, chifukwa nganija sikukhudza iweyo kapena ifeyo, koma ikukamba za mmene dream amakuonera iweyo komanso mmene amationera ifeyo ngati Amalawi. Komano chinanso chimene wayenera kumvetsetsa Rushley nchonena kuti Amalawi amakukonda, Amalawi amakufunira zabwino, and chithunzithunzi chimene dream oyo wapanga paint yeyo ngati ambassador wa zachikhalidwe za ku Malawi, chithunzithunzi chimene wapereka kwa anthu aku Zambia chokhudza ifeyo si chabwino. Koma poti ifeyo si ife amene akutikamba kuti ntili achonchofe, ifeyo tamukhululukira. Komano iweyo Rushley malangizo ena ineyo owonjezera kumene kopita kwa iwe ndionena kuti choyamba iweyo uyeneka kuwerenga madalitso ako. Ngakhale wakhala mu season ioneka ngati mwina zinthu sizinaende mmene oganizira kuti zimayenekera kuyenda, koma you are one of the few artists kuna amene ali ma followers 380,000 on Facebook. On your YouTube I've seen that you have almost 20,000. On TikTok you have over 100,000. I say kodi ngati chili chikondi Amalawi ndi aonetse chikondi chotani? Amalawi sana kutuluke. Zimene wakhala wewe kumva ndi ma comment a negative anthu awiri 4 or 5 ndi momwe so dream akupangira kuti Amalawi iwe soona ngati nditosefe, koma nje chikhala kuti Amalawi ndi anthu amkhwidzi osakhululuka wompanga cancel munthu umene akunenewa. Sibwezi lero likuzoti yeah Jane is the answer. Sana katolo kutuluka ukayima pagulu. Koma because ifeyo ndi warm heart of Africa. So choyambira chimene weoneka kupanga look at ndi chimene chocho. We are not that bad, and ifeyo we don't hate you. And shame imene kupanga feel weyo pa scandal Jane achitika icha. Imene yo has more to do ndi iweyo ngati munthu osati ifeyo ngati. For say Amalawi ambiri wakuti ambokulongosola zimene apanga Max Kando amene apula. You think kuti you are even better. So ngani ndineyo. Komano china nchonena kuti panopa momwe zinthu zilili, you guys muyeneka kusiya kuganiza and seeing yourself just as a musician. Panopa because of technology and social media, you are more than musicians. Panopa ndinu ma content creator. Now, if you think of yourself like that, then comes the word imene Bill Gates ananena kunena kuti content is king. Content is king. And then ineyo pamene popo naonjezerapo fona neso za social media ziwiri zitatu matha kupetsesako. Ine ndimanena kuti content is king but with frequency and consistency. So pindu value ya chimene ukupangayo njofunika. Koma beyond that
uyeneka kuti weyo uzipanga pafupi komanso zizikhala zinthu zodalirika. Ukanena kuti chituluka thukulo chitulukedi thukulo, you see. So challenge inaso imene yakhala ndi career yako ndionena kuti kaya mwina anthu ena anakulangiza kuti artist akamatulutsa nyimbo amafifa, komano in the age of social media, in the age of content creation where aliyense akupanga chinthu, if you are not frequent and if you are not visible and if you are not consistent, zimakhala zovuta. Komanso china nchionera kuti magayi mukuimba zofanana, mungobwereza zomwezo, mungopanga recycle zinthu. Mphatso yanu inakupangirani space, koma apapa you need to go beyond just mphatso. You need to become really very creative. I'm not saying kuti sizikubeba what. All I'm just saying kunena kuti okay, ka market ka demand kanu mawu mwakapanga satisfy. Koma SADC has over 300 million people. The whole of Africa we are almost 1 billion. And I think we're not so close to that. The whole world is 7 billion people. Ichimene mukuzipanga limiti kumafuna kuti muziphinjika ndi zinthu zakunoka ndi chani. Koma for you to compete with dziko la kunjalo, you need to be doing zinthu zothyakuka. Komano apart from that, there are many ways of making it big. Chinaso chomaliza alashe nchonena kuti ndi bwino kuzipanga examine, kuzifuungudza mumtima. Chifukwa chonena kuti ngakhale Mulungu amadalitsa ntchito za manja athu, komanso Mulungu amaona za mumtima mwathu. Kodi kwenikweni chimene iniyo chikutinyani kapena chikuyipirani kuti kaliya sinafikire mmene muganizapo ndi chamfa. I can see from my video anu kuti you are not happy. So why iwe chimene ukufunikira kuti zinthu zitheke ndi chani? Is it out of competition? Is it out of kuti kuzipanga compare ndi ena, kapena is because you feel kuti uli ndi potential kuti zimene zikhoza kacho? Ngati wale imeneyo ikuchokera pa potential ndizijanda kuza kuti count your blessings zija. Chifukwa mukamba ndikuyesera kutukula potential yanu ndikung'ung'udza ndikudandaula sizitheka, you see. Komanso ngati mupanga zako mbali zona ndi competition, mukazifaniza ndani na ili njuchi ndandani ngono ine omwe yo ndi nthawi yawo mwinaso mawa ikozaso zakhaso nthawi yawo depende mona kupanga zinthu zako. Koma iweyo uli ndi njira yako and upange focus pa njira yako kuti zinthu zako zikutani zikuthekera and zinthu zako zikutheka. It's just a matter of kuti you need one to embrace your work and your art as a musician. Choyambira nchimene music ngakhale mukupangira kuti to entertain people to do what, koma first and foremost mphatso ndi yako ikupindulire iweyo ngati ikudalitse wekha kaye isanambe kutidalitsa ife and kudalitsa kusilu kamba zogawana ndalama. Komano what if no one wanted to pay for your songs? What if no one wanted to attend your shows? Would you still sing? Start from there. Then kwina kutone kuti chitani. Koma zoma zipanga compare ndi enawa, bro, come on. Mwazoona kaya zanu zimene apanga uzambiyazi. I don't think you want to be in a position yopanga presenter Malawi choncho. Koma poti takhuluka. Koma anyway, you are okay. You are not as bad as you think. You are doing okay. Maskando ako losana fike po pakanye West yayi. Hii utali and you know, koma mawe ndanthu abo. Sa khulupire zona anthu kwendo wayipa sife wayipa yayi.